Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no zoo sij hawm thiab muaj caij nyoog kuv los neb nam me ntsis qhia txog lub koob thaij Nikon no rau cov phooj ywg sawv daws tau kawm ua ke thiab. Thov zam txim ntau ntawm cov phooj ywg thiab uas nws yeej muaj pas xab kas los yog nws yog xim mws koob los lawm ntau xyoo nws paub zoo lawm. Cov no nws kuj ho thov zam txim pub rau kuv thiab, kuv kuj tsis tau txawj thiab tsis paub li cas los kuj yuav qhia li ntawd rau cov tsis tau paub tau kawm ua ke. Lub koob thaij no yog koob thaij Nikon D3400. Hom no yog ib hom uas nyob rau nruab nrab, tus nqi kuj tsis kim heev, sawv daws kuj muaj peev xwm yuav tau coj los siv thaij poj niam me nyuam pom los yog thaij tsiaj, thaij toj roob hauv pes, thaij video kuj tau, thaij nim no duab khov kuj tau. Nws tsim nyog thiab zoo rau cov uas muaj peev xwm yuav los mus qhib ib lub hab thaij duab, thaij yuav nyiaj pom los yog thaij toj roob hauv pes coj los mus tso YouTube tso Facebook los kuj yeej tau. Yog li ntawd sawv daws kuj tsis coob tus kuj nkag siab lawm, tab sis kuj tshuav tsawg tus kuj tseem tsis tau nkag siab txog kev thaij duab thiab. Lub koob thaij no nws muaj peev xwm muaj npe thuj thiab muaj wifi uas yuav xiam tau nkag rau koj lub xov tooj ntawm tes, thiab nws thaij tau zoo tshaj koj lub xov tooj ntawm tes. Ces thaum koj thaij tau lawm ces nws xiam npe thuj nkag rau koj lub xov tooj ntawm tes, ces koj coj mus tso Facebook los yog tso YouTube kuj ua rau neeg kuj nyiam saib thiab zoo nkauj tshaj koj lub xov tooj ntawm tes thaij na. Tham li ntawd rau sawv daws paub. Lub koob thaij no ces thaum koj hle lub lens los nws kuj hle yooj yim, nws koj nyem kiag qhov no na, koj nyem kiag qhov no ces koj ntswj kiag lub no rov qab li no xwb ces koj hle hlo lub lens. Lub no yog lub lens loj no yuav los xwm, nws lub lens me mas yog uas 18 thiab 55, ho lub lens loj no yog 18 thiab 105 lawm. Ces lub lens loj no mas yuav coj los xwm phwj tias qhov kom thaij deb thaij ze los kom zoo nkauj tshaj lub lens me na. Tham li ntawd rau sawv daws paub, thaum koj dhos ces koj tsis cam pes nias lub no li lawm, koj cia li ntsia lub dawb dawb no kom los mus ncaj lub dawb dawb no xwb ces koj cia li twb kiag ncaj ncaj li no xwb ces koj dhos ncaj ces koj qoj kiag no los ntim no kiag xwb na. Ces thaum sij hawm koj los mus thaij duab kiag lawm lauj no ces koj los qhib lub hau pem no, qhib kiag lub hau pem no yom, ces koj pawj kiag, lub pawj yog lub no na, pawj kiag no. Ces yog koj yog ib tug kws tshiab koj nyuam qhuav yuav tau koob thaij tshiab no ces tsis cam pes koj yuav mus thaij tus M no rau qhov tias koj uas tsis tau paub pav cov kob leb hauv no. Ces koj yuav tsum tau thaij tus auto no xwb na, qhov lawv sau tias auto no. Ces koj thaij auto no ces nws autonomous rau koj, autonomous txhua txhua yam tag nrho na. Ces koj nyem no ces lub fev no qhib plho no na. Qhib plho no ces koj thaij ces koj nyem kiag no ces lub xi nyas no ntsais no li lawm na. Yog no ces yeej ua ib yam no na, cia li txhais kiag xwb na. Txhais kiag no xwb na. Txhais ces nws thaij tau zoo npaum no na, nws nyob rau hauv nws lub nab caus ces nws yeej thaij tau zoo npaum no. Thaum koj yuav saib koj thaij duab no ces koj los nyem kiag lub saum toj no. Nyem kiag lub saum toj no ces nws tawm koj thaij duab rov qab los. Ces lub mode no ces yog lub nim no menu. Lub hauv qab no ces yog lub rub deb rub ze na, ob lub no na. Ho lub puag hauv qab no los nws kuj yog ib lub nim no rau koj pav, koj pav koj lub koob thaij no thiab xwb, pav cov leb no. Tiam sis mas yog nyob rau auto ces auto txhua yam nrho li lawm na. Ces yog koj yuav los mus pav txog qhov no no ces koj yog tus mws koob uas koj yeej muaj pas xab kas lawm no ces koj los thaij rau tus M no. Thaij tus M no no ces koj thiaj los mus pav hauv no na, los mus pav qhov no, los mus nyem lub kawg nkaus hauv no ces koj mam txav los rau tus lej 6400 tom no ces koj mam li txav tus lej no mus rau qhov siab qhov qis na. Saum no 400 no ces yog qis nruab hnub ces koj thaij tus lej no na. Nruab hnub li uas hnub ci lawm ces koj thaij tus lej no xwb, tsis pub dhau tus lej 400 no li na. Ib yam no yom, nab caus tuag lawm ces ib yam no ces koj nruab hnub ces koj thaij qhov no xwb na, qhov dawb daj 400 no na. Ho yog tias tsaus ntuj lawm no ces koj tsum thaij mus rau tus lej siab zuj zus tuaj, mas nws thiaj li yuav pom tseeb zuj zus. Tham ua ntu zus li ntawd qhia rau nej sawv daws cov tsis tau paub paub na. Ua tsaug ntau rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas los saib ua ke thiab.